Sarbong Ronghang Phaikuni niphai 6 pen nonpu hem cheleledet ajok achor Priya Beypi pen hem kachevangji aphan kachiningri. Diphu Police Station angkang Taralangso Rajen Terang arong amekar Sarbong Ronghang kedamtang Phaikuni chiklo niphai 6 pen pini arni anta hem chedamdedet ajok adon arap lapen ahem asor manghu prong ajok Priya Beypi achor pen Sarbong Ronghang aphan hem kachevangji aphan pherangke angno pen kachiningri padopo. Birta kerip dam ahut kapachinipon ateng ke kedamtang Phaikuni niphai 6 arni hem isi chingchek saisailo lapen ajo apor hem pen barjuilo. Sonsi adap apor malom tame vangji mene pusi mathalo lapen donrap ahem anta damde puta Sarbong Ronghang achor Priya Beypi pen pachini. Lasi komatne theklong lapen laso birta Sarbong Ronghang tame theklong pulote hem chevangnon. Osomar atum tame apo kachiri loklo puta pherangke kahumri dam ahut nangpachinidun. Lasi Sarbong Ronghang aphan theklong pute bangso number 6003750779 lapen 9365035041 along nangpachinivek tha pusi adon arap lapen achor Priya Beypi pen Karbi Anglong arat aphan chiningri padopo. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Neli hem asor hem pen chibong kasai kesomang ke hem pen barthotlo. Ke hem vangvedet jalo. November 6 tarik pen he. Hem pen kebar ke. Ke hem vangvedet asi osomar ta chingtunglo. Ke nahok le duk sita hem chevang aphansi matha nangpi-etlo. Hala nangtum lason phone kachingki ma nane adon rap ahem ason nangli ti kahumri ason dolo ma? Chiri-olo ta khobor longle vangji. Tuai sis nangthan he. Chiri ke rilo je ko je pi teman ta arjulo. Ta theklongle paisi nangthan. Te alang le nang chibong chapa sai pe se pen na, nane damji puta men na nangthan kangke. Nangthan kangke, thang nangthan kangke. Apu chibong kasai pasui long ke, hem pen barthlotlo kedam, kedo kedam dak than nangthan kangke. Ke barthlotlo, barthlotlo ke, achu ta vang mene pu honglo vangve. Ke chiklo jon si si dat lum ati, si, nanglitum aphan, ke hang jat lo. Nangli hem aso amen pu? Sarbong Ronghang. Arong ke? Rajen Terang arong. Taralangso. Terang. Nangtum halaso kachibong pini kopi athi pensi kachibong athi lo? Bong lapulo. Hem. Hem alam pini lo lapu nangsong bong ha. Oh. Lahai pen dam chibong kasai pasui. Ma laso ajo pen masi alangli, oh, laso damji ma? Ajo pensi damji lo. Oh, akaprek arni ta kali? Kaprek arni ta kali, la chibong det pen dam sudo chat pen dam phit he. Oh. Lapen so kedam ma vangve phin. Phone hai kachilo ason do ma? Ave, phone ta nang call ke. Oh, alang along phone do bo? Ave, phone ave. Phone ave? Pini ya lo. Oh. Dam le tame dam. Nahok le dam, nahok le do sita osomar ta kachingtunglo mati. Osomar ta banghini lo anke. Nahok le do sita me hem kam klem sita phone pini ke nangchicall nangthan khobor nangpi pusonte. Ning the nangke khobor ta avedet mati. Si khobor nangchipi te. Oh, tebok terai le do pute hem chevang te. Ya.